Ana angga namsa yangoba wesma oja legoyangbe oba tunglobata. Sensengba oja in nammo nu tuksigekba oja ro. Konin kurupa lepma ang nisigekba yomba oja ro. So ito ometum pungsam Saturn Soni. Konin yakthungba hare sensengba ang ametumlo. Mang distance duri. Sensengba oja nammo nu yepsing thibong tusing libong kilometer manglo. Chaito ometum thik topek lisi yepsing kilometer manglo. Miphula o 1.4 billion kilometer distance from the sun. Kobu. Kole namin kobringdik kopmare lagi hensing thibong kip nusi nu tukpong iksa yen igra iksa tongbe yepong ang phangsi hekyang iksa yen kip thikang nubong ang ngasi yen peklo. Chaito ometum kon okilari ille hensing thibong kip nusi nu tukpong iksa yen 10,760 earth days i rotate ghumchha. Baheke larike aphe kobringdik imare lagi kumuk thibong ang libong pinjek lok peklo. Chaito ometum kumuk thibong hekyang pinjek libong 10 hour and 14 minutes. Kudhok diameter byas. Kolle thik kuya onu wesma kuya o sikmalle langen thikang thibong ang tuksi hensing hekyang thik lisi nu tukpong kilometer ngeru. Chaito ometum langen thikang thibong ang tuksi hensing hekyang kip lisi nu tukpong. Lumsi radius trijya. Hensing nibong ang ngasi kip sumsi nu tuknet kilometer neru. Miphula o hensing nibong ang ngasi kip sumsi nu tuknet kilometer neru. Miphula o 25,362 kilometer. Pegek tilt jhukau. Konin libong ang tuksi topek nubong ang sumsi yari pegek tuklo. Chaito ometum libong tuksi topek nubong ang sumsi degree pegek tuklo. 46.73 degree. Phop ya element tattva. Konnang theningse yori keyakpa oja ro. Sensengba ojalle ugobring igopang kobring ire angbalo. Khele jogule we ke nule nuba nithaplo. Chaito ometmalle nurikang ugobring kebappa igopin ani sumlo. Chaito ometum theningse hydrogen, helium, ming, nam, name, nam. Kolle gumingin senseng larik sere ang Poppale jugulle Yakthungba hare Senthengba emetuba. Kolle Westma Kuming Pungsamanglu. Kolle Kuming ngang Romi Samang Jupiter re Kumbare Kuming o Saturn wate angwaru. Choito ometum Senthengba, Senthengba, Pungsam, Pungsam, Saturn, Saturn, Sani, Sani. Tangsangbo, over the sky, akasmathi. Konnang Iksaba Tangsangbo nu nima Sukkedeppa odaru. Kolle Kudangsang o sarik nuba ugop ladhik kotru. Kon koplain chwatin taktoang nang kukheba nu mimisa lungha nu tamjiha re kukhe ang boklo. Choito ometum Sendik thopme, every night. Akhilari nima asuktumlo Tangsangbo. Kuwa, temperature, tapman. Konggo sarik mesem nennang, sarik mego nennanglu. Koro kumanggo nammanu me, koro kusigang nu tar. Choito ometumlo 285 Fahrenheit. 285 Fahrenheit. Laba, moon, chandrama. Senthengba ojalle Tupungang nethi laba kotru. Kongha o kaitonen krek nule yombaru. Koro alasang laba menni menchute wa balle yu singma suklo. Choito ometum Tupungang nethi laba kotru. It has 62 moons. Akhilari kobring kobring kobraba. Lungjoke, rocky, chattani. Konnang kurupa heke e khambekma menneba ojar. Choito ometum Sebhonga khemba in selera chogeba. Bhonga ha in kugakma. Selle kugakma khemba in gas ko dollo. Mephula o gas joint memetru. Kombhoba, discoverer, khojkarta. Galileo Galilei re konnang nisu ang wae. Hongling samba ha re kokmogo men goro kolle kottoba laba o mana yungma asukpi lori o memettu ang wae. Thiang bele kokmo ang warang ne. Kokmo ang wahi tha. Kara chwatilen men. Kara sening sekilen. ग्यासको वर्षा हुन्छ। Ometumlo Galileo Galilei re kokbuchogo ang wae. Mang nit yuki re okhelari ometu ang wae.